شريك له شهادة تعرف بها اللسان ما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتنوب على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بالتبليغ لخلقه من فرضه ونفله صلى الله عليه عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا وكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوساها من نعمة اقتصر سرها في البحر والبحر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسائها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية فيه وفي مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية العلم صلى الله عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين التقوا صحوة المجد بقربه وتفيموا ظلال الشرف العزل بوده وحبه ما عطر الأكوان بنصر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم وبارك الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وسلم أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة صلى الله عليه فلقد بيضت التصريف في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق وصف الحسن التام والزين الله عليه وتنقل ذلك جمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموطن خروجه وقد قضت الأقدار العزالية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت صلى الله عليه وخصصت به من خصصت فكان مستقر في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر صلى الله عليه ونورا حير الأفكار ظهوره وبعد فتعلقت همة الراكب لهذه الحروف بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف صلى الله عليه وإن كانت الأصل لا تفي بعشر من شر
أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأكلام عن شؤون خير الأنام، ولكن حزني إلى تبويد ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه. وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعد التشوق إلى سمع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع صلى الله عليه. ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت بهذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج صلى الله عليه. بقرب ظهور إشراق هذا السراج وعلى العيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه صلى الله عليه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض متضمخة بعطر الفرح بملكوت أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنكل في البطون والظهور. صلى الله عليه. وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين كرباوان وتحي هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وقار الجود لله على أهل الوجود تثيج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت جناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. صلى الله عليه. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعم
نعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمه تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق الصبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك وصلوات الله عليك يا
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تزيد عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا صلى الله عليه. وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يكون ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب الصفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. صلى الله ومن عليه. نسله تعطرت الطرق والمنازل وبأرض ذكره تطيبت المجالس والمحافل. صلى الله عليه. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية المنفرد في خلقه وخلقه بأسرف خصوصية. صلى الله وما من عليه. خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود. صلى الله عليه. أجملت في الوصف الحبيب وسعنه وله العلا في مجده ومكانه. صلى الله أوصاف عليه. إذ قد تعالى مجدها أخذت على نجم سهاب إناني. صلى الله وقد عليه. انبسط القلم في تدوين ما عفده علم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتأديب والخلق العظيم. صلى الله عليه. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المكان وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل الختم كما يصل التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. آمين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية الوجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل شيء فيه مشكورا وفعل فيه محمودا وأن يكتب عمل في عمل المقبولة وتوجه في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة.
اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحد الرهال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف وسائر لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعواتك الشاملة آمين. ألا بالأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخار في كل موطن من مواطن كربي ومدهر واسم إمدادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعبدين ولأهدك من الحافظين اللهم إن لنا أتمعا في رحمتك خاصة فلا تغرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وولاه وظاهره وعم ببركته وشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل كترنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع أقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واهدنا المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط الأدلى بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وعدنا في عمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجساد والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى على النبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا أن نستفتح هذا المجلس كما نوى أهلنا وأسلافنا لاستفتاح مجالسهم
ثم إلى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلي بن أبي طالب فاطمة الزهراء والحسن والحسين وسائر أصحاب رسول الله وأهل بيته أجمعين. ثم إلى سيدنا الإمام مهاجر الله أحمد بن عيسى أستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي. ثم إلى فخر الوجود سيدي الشيخ أبي بكر بن سالم وجميع ساداتنا العبي علوي. ثم إلى أرواح جميع أهل الزنبل والفريد والمبقدر معلى شبيكة وجميع أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها. وبالخصوص مؤلف هذا الكتاب سيدنا الحبيب الإمام محمد بن حسين بن عبد الله بن شيخ الحبشي. آمين. وولد سيدنا الحبيب الإمام قطب المالي الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي. آمين يا الله. وأصوله وفروعه أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم. وإلى رصيد الوالد محسن محمد بن بكر حامد الوالدة هنوني بنت عبد الله بن محمد سقاف. وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا ووالديكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتبشرهم بالرحمة المغفرة ويسكنهم الجنة. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتوح العارفين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para habaib, wabil khusus khadimul majlis ta'lim waratid Al-Habib Idrus bin Abdurrahman Al-Kaf beserta keluarga, dan yang kita hormati Al-Habib Mukhtar Al-Idrus, para tuan-tuan guru, tokoh masyarakat, para asatid wal asatidah, hadirin wal hadirat, jamaah majlis Nurul Huda yang mudah-mudahan selalu diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan sahabat serta orang-orang yang mengikuti jejak beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kita bersama-sama tadi telah membacakan maulid. Kita bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau mengatakan, "Ma min muslimin yusalli alayya illa raddallahu alaiha ruhi hatta ujibah." Tidaklah dari seorang muslim yang membaca sholawat kepadaku kecuali Allah mengembalikan rohku ke dalam jasadku dan aku pun menjawab sholat orang tersebut. Jadi setiap yang kita baca dari tadi disampaikan kepada Rasulullah, dan Rasulullah mengenal nama kita satu persatu. Mudah-mudahan kita diingat oleh Nabi kita Muhammad. Selain itu juga yang namanya zikir itu paling afdolnya zikir adalah sholawat. Sebagaimana dikatakan di dalam syair salah seorang ulama,
adimis salata ala nabi Muhammadi faqabuluha hatmun biduni taraddudi a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salata ala nabi Muhammadi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jadi kata beliau, adimis salata, adim itu fi'il amr, adama yudimu, artinya terus meneruslah, selalulah kalian membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Faqabuluha, qabulnya sholawat itu hatmun, pasti, biduni taraddudi, tidak ada keraguan-raguan sekalipun. Ya, namun dari kita ada yang ragu-ragu berarti sakit hati kita. Masa sih orang kayak ulu ini sholawatnya sampai. Jangan berkecil hati. Allah aja mengatakan qul ya ibadiyalladzina asrafu. Asrafu itu artinya sudah melampaui batas. Katakan kepada hamba-hambaku yang sudah melampaui batas, yang premannya top kayak apakah, nakalnya kayak apakah, jar Allah, jangan pernah berputus asa daripada rahmat Allah. Selagi roh kita masih ada di dalam badan, jasad kita, pintu taubat selalu terbuka dari Allah. Nah, begitu juga kalau kita bersolawat. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal kita itu ada kalanya diterima, ada kalanya ditolak, tapi kebanyakan ditolak. Kenapa saya katakan kebanyakan ditolak? Karena amal kita itu pasti kebanyakan kemasukan riya, pengen dipuji lawan orang, supaya mendapat pujian. Nah, sebagaimana dikatakan, kullama zada hubbu madhin nas fil galab naqasa ma'ahul ikhlas. Setiap kali bertambah kecintaan pujian manusia di dalam hati, artinya kayak apa? Orang memuji kita, kita semakin senang. Wah, Habib Hamdi kada tahu kayak kamu. Banyak followernya sudah. Banyak yang mengelek videonya. Ya. Kullama zada hubbun nas, kullama zada hubbu madhin nas fil qalb naqasa ma'ahul ikhlas. Maka secara bersamaan kadar keikhlasan berkurang. Kenapa? Karena kita ketuju dipuji lawan orang. Di streaming YouTube, IG, Facebook, berataan melihat, hebat. Kita ketuju. Nah, mau ngasih jual apa nih? Ibaratnya seperti itu. Kenapa? Karena kita cinta dengan pujian. Otomatis dengan pada saat itu ikhlas kita berkurang. Ya. Ini menunjukkan a'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal kita itu ada kalanya diterima, ada kalanya ditolak. Kebanyakan ditolak, Pak. Apa jar Nabi? Orang yang membaca Al-Quran aja, Rasulullah mengatakan apa? Rubba qari'in lil Quran wal Quran yal'anuh. Berapa banyak orang baca Al-Quran, akan tetapi Al-Quran malah melaknat orang yang baca itu. Jangan dikira baca Al-Quran bacaannya bagus tapi dia ini diterima. Wallahu a'lam. Urusan terima nggak terima itu urusan Allah, bukan urusan ente. Ya. Illa salata ala Nabi Muhammad. Allahumma salli. Kecuali salawat yang kita bacakan, kita haturkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tidak ada keraguan-raguan. Sampai yang mau jungkir balik kah? Mau di hadapan mintuha kah? Mau dipuji orang kah? Selagi yang kita lantunkan sholawat disampaikan langsung kepada Nabi Muhammad. Allah. Hebat ya. Ini hebatnya sholawat, Pak. Afdolul dzikir itu adalah sholawat, kata Imam Syafi'i. Nah, paling hebatnya dzikir itu adalah sholawat. Kenapa? Ya karena itu khasiatnya. Sholawat ini nggak bisa kemasukan riya. Nah, walaupun kita baca dimanapun, sholawat itu pasti diterima. Mudah-mudahan sholawat yang kita baca bisa menjadi tabungan kita kelak di akhirat. Ya.
Taib, kita lanjutkan pelajaran kita di dalam pembacaan kitab Fathul Ilah bima yajibu 'alal abdi li maulah. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Setengah bulan yang lalu atau 2 minggu yang lalu kita membahas masalah hal-hal yang disunahkan bagi orang yang mau buang hajat, baik itu mau kencing ataupun buang hajat besar. Yang disunahkan adalah dikatakan di sini yustahabbu liqadil hajati baulan aw ghaitan an yalbasa na'laih. Yang pertama disunahkan adalah menggunakan sandal, memakai sandal. Nah, sudah juga digawi. Mudah-mudahan sudah. Amin. Nah, nukar wak sandal buat di kamar mandi kita. Paling berapa sandal itu? 15.000 kan? Atau berapa? Auga iton, baik itu mau kencing atau kita buang hajat besar, disunahkan masuk ke jamban atau WC atau toilet, disunahkan pakai kaki kiri. Baik kita di atas pesawat, ada kan toiletnya? Misalnya kita lagi pergian pesawat, masuk ke jamban, oh iya ingat pengajian, oh iya semalam pengajian ini, sunnah kerjakan, dahulukan kaki kiri. Masa kita mau buka sendal di pesawat? Supan gengsi bro. Pramugari lagi yang melihat. Kenapa kalau di pom bensin kok kita turut patuh dengan perintah tulisan? Masuk WC toilet sandal dilepas. Padahal tulisan yang nyuruh ini, kan? Yang nyuruh kan tulisan. Baik. Ya. Jadi itu diantaranya, dan juga mendahulukan kaki kiri, keluarnya kaki kanan. Baik. Kemudian dilanjutkan Bismillahirrahmanirrahim. Wala yastaqbilil qiblata wala yastadbirha. Dan disunahkan tidak menghadap ke kiblat ketika kita buang hajat, baik itu kencing ataupun kita buang hajat besar. Wa yahrumu dzalik, diharamkan kita menghadap kiblat ataupun membelakangi. Ini dalam kitab yang namanya Fathul Ilah. Kalau di dalam kitab At-Taqrirat Sadidat, dikatakan di sini adab-adabnya itu lubsul na'lain wa satrul ra's adzikir inda dukhul. Ya, sama juga kemarin dikatakan berzikir ketika kita masuk ke dalam kamar mandi. Illam yakun bainahu wa bainaha satir. Ya, apabila misalnya kita itu di tempat yang terbuka, di perumahan kan, ya, atau kita di padang lagi menuri, ya kan, biasanya kan ada orang lagi nganu getah karet itu, tempatnya kan terbuka, kada tahan lagi sudah hendak bekami, bingung mencari kemana, kada tahu segalanya kiblat ke sana, hati-hati ya, ini di tempat yang terbuka khususnya. Illam yakun bainahu wa bainaha satir, diharamkan menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat itu apabila tidak ada penghalang di antara orang tersebut dengan kiblat. Ya, tidak ada yang menutupi, ya kan? Ya, biasanya kan ada tempat wadah untuk kencing itu ada namanya kayak tabing itu. Ya, atau kita bertutup di balik apakah? Pohon pisang nggak? Ya, orang-orang dulu kan gitu, kalau kencing di sungai itu biasanya membawa pohon pisang. Orang dulu nih malunya mereka luar biasa. Orang sekarang kan ada malu. Ya, kalau kencing sembarangan. Makanya orang-orang sudah muak sampai di mana-mana ditulis dilarang kencing sini kecuali anjing. Ya, kan? Karena muyak sudah menyatakan. Baik. Au ba'uda anhu aktsar min salasati dhira', atau ada satir tapi jarak orang dengan satir tersebut jauh. Salah satu dhira' 3 hasta. Ini haram. Ya, ini di tempat yang laisa mu'iddah li qadha'il hajah, bukan di tempat yang memang ditempatkan untuk khusus untuk membuang hajat, di tempat terbuka. Ya. Au kana satir aqal min sulusai dhira', ataupun penghalang tersebut dindingnya itu kurang daripada 2/3 hasta. Ya.
Ya kira-kira berapa meter lah. Illa kecuali fil mawadhi' al mu'iddah, kecuali di tempat yang memang disediakan memang untuk toilet. Ya, itu tidak haram. Cuma makruh. Misalnya di rumah pian WC-nya, kamar mandinya itu menghadap kiblat. Gimana sudah mau dibongkar karena ada biaya lagi, corona, gawian gak ada. Masa mau dibongkar lagi WC-nya? Ya gak ada apa-apa sudah. Tak ada haram. Ya, tidak haram. Wa an la yastaqbila syams, hendaklah tidak menghadap ke matahari ketika kencing ataupun buang hajat. Walal qamar, ataupun juga bulan. Ya, bagaimana adabnya ini ya? Kalau kita dengarkan, masa sih orang kami ngadap matahari ini aja, kenapa ribet benar ini ilmu. Nah, ini ajarannya Rasul, ajarannya Nabi seperti ini. Ya. Wala yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa minal ard, tidaklah mengangkat bajunya sehingga dia sudah dekat ke tempat buang hajat. Contohnya seperti ini Pak, sampean bekami masuk ke WC, sampean mau duduk ini ya. Biasanya kalau kita dari luar kan langsung mungkin yo. Kalau kita ada, ini sunnahnya kita masuk ke WC kaki kiri, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, kita mau duduk dibuka. Jangan langsung dari luar. Hari sampai wah, biasanya binian mang dari dapur. Biasa. Ya. Itu dipraktekkan supaya tahu. Ya kan? Baik. Wala yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa minal ard, tidak mengangkat pakaiannya sehingga dia betul-betul sudah di dalam posisi mau duduk jongkok ketika buang hajat tersebut. Wala yabula fi makani sulbin, tidaklah kencing di tanah di tempat yang keras. Ya. Tempat tanah yang keras itu kencing. Kenapa? Takut rosyash, percikannya itu kembali ke pakaian kita sehingga najis. Ya. Biasanya kenanakan yang dengarkan. Ya, kenanakan asal bekami aja. Ya kan? Jadi harus betul-betul diperhatikan. Wala yang duro ilas sama, tidak menghadap ke langit bekami. Apa faedahnya? Kencing kok ngeliat ke langit, ya kan? Wala ila farji, ataupun tidak menghadap ke kemaluannya. Tidak boleh. Ya, dikatakan bisa mengurangi hafalan. Makanya Al-Imam Ali digelari karramallahu wajhah. Beliau itu dikarenakan ada yang mengatakan karena beliau tidak pernah menyembah berhala sekalipun. Dan ada yang mengatakan juga beliau tidak pernah melihat kemaluannya sendiri. Hebat ya. Kalau kita jangan ada lihat setiap saat. Kenapa kali itu harus nggak ada berubah juga. Ya Allah. Wala ila farjih wala ila ma yakhruju minhu, dan hendaklah tidak melihat kepada sesuatu yang keluar dari kotorannya. Dilihat akan hijau. Kenapa gerangan keluar emas kah? Itu Kang yang keluar sudah. Makanya dikatakan oleh ulama itu, sebagian ulama, gimatul insan, harga diri manusia itu sesuai yang keluar dari yang masuk ke dalam perutnya itu. Nah, kalau orang tidak memiliki ilmu dan akhlak, ya seperti itu. Nah. Wala yabsuqa alaih, tidak boleh meludah. Ketika kita kencing ataupun buang hajat, nggak boleh. Kenapa? Karena dikatakan di sini warada annal busaq al kharij min as-sakhs yurisul waswas, bisa menyebabkan waswas. Jadi orang yang bisa penyakit waswas itu berarti ketika dia buang hajat itu banyak meludah. Ya, harus diperhatikan. Gak mungkin larangan dari Nabi itu tidak ada efeknya, pasti ada. Wasafratul asnan, dan bisa menyebabkan gigi kuning. Ya. Mau disikat pakai apa, tetap aja sudah. Ya kan? Baik.
Wasiwak halal khala yurithun nisyan wal ama. Orang bersiwak itu kan sunnah. Ketika di dalam jamban ada orang bersiwak, itu bisa menyebabkan orang lupa dan buta. Tidak boleh di dalam jamban bersiwak. Ya. Siwak itu bagus memang, tapi jangan di dalam WC. Nabi nggak pernah sidin bersiwak di WC, itu nggak pernah beliau. Ya. Memang Nabi di mana-mana selalu ada. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ini sahabat yang mempersiapkan, menyediakan perlengkapan sholatnya Nabi. Ya, siwak ketika sholat, siwak ketika beliau istirahat, ada semua. Ya. Baik. Watulul qu'ud fihi yurithu waj'il kabid wal bawasir. Dan kelawasan di WC bisa menyebabkan orang itu sakit di ulu hati. Yang melawas-lawas di WC, apalagi ke HP. Ya kalau tuas, kaos bangar di dalam WC. Soalnya saya itu ketika berada di WC, pemikiran saya itu datang semua. Jadi saya mendapatkan apresiasi, apa kira namanya apresiasi kan? Inspirasi, apresiasi. Ya maklum lah. Ya kan, saya bisa mendapatkan hal-hal apa? Sudah jelas-jelas WC tempatnya setan. Ya kan? Ya, jadi bisa menyebabkan sakit ulu hati dan bawasir. Ya. Apa namanya bawasir itu? Ambeien. Ya, kalau kelawasan di dalam WC, apalagi sempat mandi belawasan, nyanyi terus. Ya kan? Wal imtikhat yurithu samam wa tahrikul khatam ya'wi ilaihi syaitan wa takallum bila darurah yurithul maqat. Ya, orang yang berbicara di WC tanpa darurat itu bisa menyebabkan dia itu kecelakaan, celaka dia. Ya. Makanya dikatakan itu kalau kita dalam WC ada yang manggil, jawab dengan daham. Gitu aja. Ya kan? Memberitahu. Baik. Wala ya'bath biyadihi, dan hendaklah tidak bermain-main dengan tangannya. Wa an yusbila thawbahu qabla intisabihi. Ketika tadi mau buang hajat sebelum duduk sampai ke tanah, diangkat bajunya. Begitu juga ketika dia bangun. Ya, ketika dia bangun, ya, sebelum berdiri tegak, pakaiannya sudah tertutup auratnya. Ya, tidak keburu dibuka dulu. Baik, wa yahrumul baulu fil masjid, dan diharamkan kencing di masjid. Ya, tidak boleh. Masjid itu adalah dari isim makan, sajadah yasjudu. Fa huwa sajidun wa dzaka masjudun usjud la tasjud masjidun masjidun. Itu isim makan daripada sajad, tempat sujud. Artinya rumah Allah yang kita tahu sekarang. Ya. Tidak boleh, kita haram hukumnya kencing di dalam masjid. Seperti cerita itu ya, kisahnya salah seorang sahabat namanya Sayyidina Nuaiman. Sayyidina Nuaiman ini dikatakan sahabat yang menghibur Nabi Muhammad, tukang hiburnya Nabi. Sayyidina Nuaiman ini paling dicintai sama Rasulullah. Suatu ketika Sayyidina Nuaiman ini di masjidnya Rasulullah. Ketika itu kalau nggak salah di zaman Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Nuaiman berada di masjid. Di dalam masjid ini ada seorang laki-laki buta. Orang laki-laki buta ini di masjid. Dia lagi setelah ibadah, kemudian dia mengatakan, man yadulluni ila hammam, siapa yang mau mengantarkan saya ke kamar mandi, saya mau buang hajat. Gak ada orang di situ, gak ada yang menjawab. Ada Sayyidina Nuaiman. Sayyidina Nuaiman ini orangnya kocak, tapi luar biasa, dicintai sama Allah dan Rasulnya, dan beliau pun cinta kepada Allah dan Rasulnya. Dibawa oleh Sayyidina Nuaiman, dipegang tangannya, dibawa muter di tengah masjidnya Rasulullah. Dibuat mutar oleh Sayyidina Utsman, orang buta ini, terus mutar berapa kali. Setelah itu diletakkan di tengah-tengah masjid. Dikira orang buta ini sudah sampai ke WC. Ya kan, namanya orang buta. Akhirnya si hamba Allah satu ini kencing di situ. Masjid ini.
Setelah kencing para sahabat yang lainnya, la ilaha illallah. Atabulu fi masjid Rasulillah. Apakah engkau kencing di masjidnya Rasulullah? Daur orang-orang, astagfirullah, ini masjid. Ulun kira tadi sudah di WC. Siapa gerang tadi nang membawa tadi itu siapa? Zakat Nuaiman. Itu namanya Nuaiman dibilang. Ya wailak Nuaiman. Celaka engkau Nuaiman. Aku akan buat perhitungan denganmu. Mau dihajar. Mau balas dendam maksudnya sih orang buta ini, ya kan? Akhirnya beberapa saat kemudian, selang berapa waktu datang lagi di masjid itu orang buta ini bawa tongkat lebih besar. Maksudnya mau menghajar Sayyidina Nuaiman ini. Setelah sampai di situ, sholat, si ada Sayyidina Nuaiman. Kata orang buta ini, mana yang namanya Nuaiman? Orang buta yang ditanya Sayyidina Nuaiman.